maluk haree-na'in no rona-na'in GMN TV, no mós Rádiu Nasionál FM ne'ebé namkari iha rai-laran no mós iha rai-li'ur mak Kristu hadomi. Maromak hakarak atu ita ema moris iha armonia no pás nia laran. Tanba ne'e Maromak propoin, ao mesmo tempo konvida ita atu pertense ba reinu Maromak nian. Reinu ne'ebé iha de'it armonia, iha pás, iha justisa, no mós iha amor, ne'ebé regula ka ukun ita ema nia moris. Iha domingu ba dala 17 ida-ne'e, Jesus ko'alia kona-ba reinu lalehan ho ai-knanoik hodi kompara reinu ida-ne'e hanesan murak mean ne'ebé subar hela, hanesan fatuk murak ne'ebé ema buka atu sosa, no mós hanesan dai boot ne'ebé ema soe ba tasi. Hatudu oinsá reinu lalehan ida-ne'e nia folin boot tebetebes iha Maromak nia matan. Loos duni katak ita ema nia tendénsia naturál mak atu buka moris di'ak, vida em abundância. Buka moris iha sosiedade ida ne'ebé marka ho justisa, fraternidade, no bem komún. No ita bele dehan katak husi Maromak ninia haree no ita ema ninia buka, buat ne'ebé Maromak hakarak mak buat ne'ebé ita ema buka. Ita ema nia problema boot no halo kaos ka runguranga iha ita-nia vida, tanba ita la halo disernimentu. Buat ne'ebé ita buka, disernimentu liuliu ba buat ne'ebé ita buka, disernimentu ba buat ne'ebé ita hili. Bele akontese katak ita bele hili sala. Bele akontese katak ita bele buka, maibé buka sala. Ita hili sala dalan. Ita hili sala fiar. Ita hili sala maneira moris ida ne'ebé loloos. Ikus mai, podér, rikusoin, no bens sira seluk-seluk halo kaos aumenta, halo terus aumenta, halo mós mate aumenta. Maluk rona-na'in no haree-na'in sira hotu mak Kristu hadomi. Jesus Kristu konvida ita iha domingu ida-ne'e atu ita ida-idak brani sai erói. Brani sai erói ne'ebé hili dalan moris ida ne'ebé ita bele dehan the best of the best. Dalan moris ida ne'ebé di'ak liu iha ita-nia moris. No opsaun radikál ida mak hili atu moris iha Maromak nia vontade. Moris tuir Maromak nia vontade. Ne'e salah satu opsaun ida ne'ebé ita bele dehan opsaun radikál, pertense ba Maromak nia reinu. Ohin loron mosu erói barak ne'ebé brani duni. Erói barak balun tanba atu hetan osan no buat seluk-seluk tan. La'ós atu sai erói ba justisa no bem-estar ema seluk no ema barak nian. Ikus mai falla iha dalan klaran no ema tenke konsidera sira hanesan traidór. Maluk sira, Jesus hanorin ita atu hatene hili, hatene hala'o, no ikus mai hatene atu responsabiliza. Ohin mós, Jesus hanorin ita katak atu lori pás no justisa ba ema seluk. Pás no justisa ne'e tenke hahú husi ita ida-idak nia an. Ita tenke primeiru sai uluk homem da paz. Ita tenke sai uluk primeiru homem justo. Tan ne'e ohin loron difisil tebes atu hetan ema ne'ebé onestu, jujur tebes. Ohin loron difisil tebes atu hetan ema ne'ebé betul-betul hadomi nia maluk la'ós tanba interese. La ho ida-ne'e, ita la'o. Ita la'o hamutuk iha reinu Maromak nian, ita aprende. Lisaun moris nian hanorin ita katak labele hewai ema fraku, labele hewai ema kbiit-laek no kiak sira. Tan wainhira ita monu ba susar moris nian, ita sei la husu ba rikusoin, ita sei la husu ba pozisaun ka podér, ita sei la husu ba sasán sira. Maibé ita sei husu ba sira ne'ebé iha matan atu haree. Ita sei husu ba sira ne'ebé iha tilun atu rona. Ita sei husu ba sira ne'ebé iha liman atu ajuda. Liuliu ita sei husu ba sira ne'ebé iha fuan atu hadomi. No wainhira ita hanoin katak ita-nia susesu nu'udar rezultadu husi ita-nia esforsu mesak, la sura ema seluk nia kontribuisaun, iha momentu ida nurik mak ita hahú habelun an ho foti an. Ema hirak ne'e bele hakmatek husi liur. Ba sira bele hakmatek husi liur, maibé dala barak barullu iha laran. Ita buka iha reinu lalehan, maski barullu iha liur, barullu husi liur, maibé sempre hakmatek iha laran. Moris kontente maski la sufisiente. Iha hatais, iha hahán, no iha buat seluk-seluk tan. Hakmatek ida-ne'e mak ita buka iha Maromak. Hamutuk ita buka loron kalan rikusoin, osan-mean, no fatuk murak ba ita-nia moris, la'ós de'it iha rai, maibé mós ita buka iha reinu Maromak nian. Domingu kmanek, boa reflesaun ba ita hotu-hotu.